Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Bayu Tomo Rajikin. Saya berasal daripada Tawau, Sabah. Saya dibesarkan di sebuah perkampungan logging camp bernama Brumas Camp, dan saya mendapat pendidikan awal berikan sekolah rendah di sekolah kebangsaan Brumas Camp. Setelah itu saya melanjutkan pelajaran di Bandar Tawau, Sabah, di sebuah sekolah menengah bernama Sekolah Menengah Kebangsaan Tawau. Setelah menduduki peperiksaan SPM, saya menyambung pelajaran saya ke UiTM Shah Alam. Pada masa itu dipanggil ITM. Pada tahun 1987 tamat pelajaran di UiTM pada tahun 1991. Jadi semasa di ITM Shah Alam pada masa itu saya telah mengambil seni halus. Saya melakukan seni halus, fine arts. Selama 4 tahun saya telah lulus dalam majoring sculpture, penarca dan minor painting. Jadi itu adalah pelajaran asas seni saya lah di UiTM. Dan selepas tamat saja UiTM, saya terus menjalani kehidupan sebagai seorang pelukis penuh masa. Jadi pada ketika itu saya juga ada menjalankan beberapa kerjaan yang berkaitan dengan seni halus. Itu saya telah terlibat secara langsung dengan bidang teater dan bidang persembahan. Jadi kebanyakan bidang-bidang tersebut adalah membantu saya lah untuk memanjangkan lagi pengetahuan saya di dalam seni halus lah. Jadi saya menggunakan platform tersebut untuk mengembangkan karier saya lah di dalam bidang seni halus. Pada tahun 1996 saya telah mengadakan pameran solo saya di Pusat Kreatif Balai Seni Lukis Negara. Pada masa itu di Hotel Majestic. Jadi sepanjang saya berkarya, saya telah mengikuti banyak pameran-pameran, sama ada di dalam negara ataupun di luar negara. Selama lebih kurang 30 tahun saya telah mendapati bidang seni ataupun art secara umumnya lah sebuah wadah bagi seorang seniman ataupun seorang artis itu untuk menyampaikan rasa dan suara mereka lah. Bagi seorang seniman, seni itu satu penyataan tanpa teks, atau pernyataan teks. Maksud dia dalam semua elemen dalam tubuh manusia itu dinyatakan, dan kemahiran dia dinyatakan sebagai satu teks seni. Okey, hari ini saya akan bercerita tentang sebuah karya saya yang bertajuk Bujang Berani, yang kini berada di perolehan Balai Seni Negara Kuala Lumpur. Jadi untuk pengetahuan, karya ini adalah salah satu karya yang dihasilkan dalam series Arca yang dibuat pada tahun 90 hingga 91. Jadi ada 5 Arca di dalam series ini. Pertama sekali adalah Bujang Berani yang kita akan perkatakan sebentar lagi. Yang kedua adalah Tuai Rumah. Karya tersebut menjadi koleksi Balai Seni Lukis Sabah. Yang ketiga adalah Lang Kacang, yang mana telah menjadi koleksi Singapore Art Museum. Dan keempat adalah Lang Indang, menjadi koleksi AP Art Gallery. Dan yang terakhir adalah Tuai Rumah. Tuai Rumah ini menjadi koleksi UiTM Shah Alam. Idea untuk mendapatkan karya ini bermula ataupun terhasil pada tahun 1989. UiTM Fine Art pada masa itu ada mengadakan satu trip pembelajaran ke Sarawak selama 10 hari di bawah pimpinan
Encik Fauzan Omar lah, pensyarah UiTM pada masa itu, pensyarah fine art. Lebih kurang 30 orang lah pelajar-pelajar fine art dan juga fotografi telah mengadakan road tour lah di Sarawak, di mana kita visit banyak tempat-tempat, pertama sekali bersejarah, kedua lagi tempat-tempat pedalaman kan, dan juga tempat-tempat yang ada menunjukkan elemen kebudayaan bangsa Sarawak. Jadi selepas kembali daripada trip tersebut, saya merasakan ada kekuatan lah. Saya rasa ada elemen yang saya tertarik kepada bangsa pada masa itu orang Ulu Sarawak. Jadi daripada kebudayaan pakaian dia dan juga daripada prinsip-prinsip yang diamalkan oleh orang-orang tersebutlah. Jadi daripada situlah saya terhasil karya-karya daripada seni Arca tersebut. Saya cuba mendalami atau membaca cerita-cerita tentang pahlawan-pahlawan orang Ulu dan juga orang Iban, dan mistik-mistik yang mereka ada, dan juga legenda-legenda nenek moyang mereka lah. Jadi daripada situlah maka terhasillah karya Bujang Berani yang menjadi pelindung bagi suku kaum mereka, dan mereka adalah penerus kebudayaan dan warisan nenek moyang untuk generasi mereka di masa depan. Jadi atas konteks tersebut saya menghasilkan siri Arca tersebut dengan mengkhususkan tentang suara-suara daripada perasaan mereka. Banyak andaian yang telah diberikan kepada expression tersebut, dan juga kostum ataupun pakaian yang pahlawan pakailah. Jadi banyak konotasi ataupun banyak pertalian di antara ekspresi dan juga karya tersebut dengan persekitaran kaum tersebut, di mana dalam satu konteks mereka ada juga penonton yang mengaitkannya dengan pembalakan. Saya rasa itu pun penting untuk kesinambungan penceritaan Arca tersebut di dalam persekitaran dia. Jadi Arca tersebut saya hasilkan dengan melalui teknik welding dan juga seramik lah. Jadi wajah Arca tersebut saya buat menggunakan seramik yang telah dibakar. Lepas tu dan saya membuat kimpalan besi lah untuk membina struktur tubuh dia dan headgear. Karya tersebut telah memenangi hadiah utama bakat muda sezaman pada tahun tersebut lah. Jadi itu sejarah serba sedikit tentang karya Bujang Berani. Okey, pameran solo saya yang pertama bertajuk atas nama saya lah, Bayu Utomo Rajikin Painting, telah diadakan pada tahun 1996. Pada pameran solo saya tersebut tiada karya Arca lah. Jadi semuanya adalah lukisan painting. Jadi disebabkan pada tahun tersebut kecenderungan saya adalah lebih kepada tentang social media concern dan juga humanity element yang berlaku di seluruh dunia pada masa tersebut lah. Jadi karya-karya saya pada pameran yang pertama tu lebih kepada bercerita tentang keganasan peperangan, keganasan rumah tangga pun ada semua bentuk-bentuk elemen yang menyanggah humanity serantau lah yang tu. Jadi karya-karya saya banyak mengambil imej-imej daripada media internasional pada masa itu. Banyak media telah mengenengahkan kesan-kesan peperangan, sama ada di surat khabar, TV dan sebagainya lah. Yang pada masa itu perang yang tengah hangat dikatakan adalah Gulf War lah, perang Teluk pada masa itu 1991. Dan imej-imej yang tidak ada Akbar pada masa itu pun sangatlah hebat lah. Kan jadi sebagai seorang artis muda pada masa itu saya sangat terkesan lah, dan saya mengambil pendekatan menggunakan imej tersebut sebagai
image di dalam karya-karya saya. Okey, selain menjadi pelukis penuh masa, saya juga terlibat secara langsung dengan bidang teater, di mana di dalam persembahan teater saya terlibat secara langsung sebagai set designer, lighting designer, kostum designer. Jadi kebanyakan rekaan di dalam teater saya terlibat secara langsung. Keterlibatan kita dalam seni halus ni dengan bidang-bidang seni lain, bidang seni teater ke, bidang seni seni persembahan, seni teater ataupun bidang sastra ke, puisi dan sebagainya. Kerana saya rasa secara peribadi kita boleh melebarkan lagi persepsi kita terhadap seni dan kita lebih memahami seni itu secara keseluruhan, bukan hanya fine art saja. Jadi di dalam bidang persembahan tu banyak elemen-elemen visual artist ataupun elemen fine art yang saya telah terjemahkan di dalam konteks mereka rekaan pentas kan. Jadi dan juga pemahaman kita terhadap warna untuk menghasilkan sebuah lighting design kan, dan juga kostum design. Jadi benda-benda itu sangat mempengaruhi kita dalam rekaan terhadap elemen-elemen di dalam teater tersebut lah. Jadi saya terlibat lebih daripada 15 tahun saya rasa untuk menjadi sebahagian daripada mereka di dalam persembahan teater dan juga event. Sekarang saya memfokuskan untuk menghasilkan karya-karya lukisan yang bertemakan abstrak, dan kebanyakan karya-karya adalah ekspresi mindscape saya terhadap perasaan pada masa tersebut lah. Jadi saya telah mengadakan beberapa pameran lah terhadap karya-karya tersebut, yang mana semua karya tersebut menitik beratkan hanya dua warna saja, iaitu merah dan hitam. Jadi bertujuan untuk saya lebih eksplorasi terhadap bentuk-bentuk abstrak tersebut berbanding dengan warna-warna. Jadi daripada warna yang minimal itu tersebut, saya mempelajari tentang expression, bentuk-bentuk luahan, dan dia punya lintas bentuk yang terjadi. Kepada pelajar-pelajar seni dan juga guru-guru seni dan penonton sekalian, dijemput untuk datang ke Balai Seni Negara untuk menyaksikanlah karya yang saya telah hasilkan secara bersemuka lah. Jadi bila kita bercerita tentang Bujang Berani tersebut, jadi anda semua dapat melihatnya secara live lah di sebuah pameran dinamakan Pameran Nusa, Nusa daripada koleksi tetap Balai Seni Negara di Kuala Lumpur.